Нимрен нимӗр тума ӑсталӑх кирлӗ. Куҫ ытамне вырнаҫман илеме чун виҫипе хаклама пултарать Вячеслав Эткер скульптор. Унӑн пултарулӑхне Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫре Бичурин тата хальхи самана музейӗнче ентешӗсем пахаларӗҫ. Чӑвашсен ӑнланӑвӗнче ҫӑка йывӑҫ анне сӑнарӗпе ҫыхӑннӑ. Алла ҫемҫен выртакан йывӑҫ кирек епле ҫуйлӑ шухӑша та ҫунат пама пултарать. Сӑмахпа эрешлейми кӑмӑл-туйӑма калӑплӑ сӑнара пуҫтарать. Ҫакна ӗненсе, тӑван халӑх куҫӗпе сӑнаса 55-мӗш ҫул кун кунлать Вячеслав Эткер скульптор. Ыттисем асӑрхаман пурнӑҫ эреветне курма пултарнӑшӑн кӑна унӑн кун-ҫул кӗнекинче 2 5 лартма пулать. Ҫак япаласем вӗсем пире шухӑшлама вӗрентеҫҫӗ. Пурнӑҫ пирки шухӑшлама, хамӑрӑн аваллӑх пирки. Ҫакӑн пек япаласем, тепӗр хут калатӑп ӗнтӗ, вӑл кашни ҫынна пырса тивет. Капла ӗнтӗ, а, ку мӗскер-ха тесе иртсе кайма май ҫук. Иртсе кайма май ҫук, мӗншӗн тесессӗн пурпӗрех куҫ чарӑнать те, куҫ чарӑнать те вара чун-чӗре, ӑс-хакӑл ӗҫлеме пуҫлать. Черчен те туйӑмлӑ скульптор, ҫав вӑхӑтрах кулленхи пурнӑҫ ыткӑнӑвӗнче хӑй кӑна пӗлекен ҫулпа утакан сӑпайлӑ этем вӑл. Эпир ҫамрӑк пулнӑ, ӑс-тӑн питех пулман, может. Ну, мана эп астӑватӑп, эпир пӑртак вӑтанаттӑмӑр чӑвашла калаҫма, вӑтанаттӑмӑр. Ҫав вӑхӑт пулнӑ. Троллейбусра ларсан та чӑвашла калама вӑтанаттӑмӑрччӗ. Слава вӑтанмастчӗ. Ӑмсанмалӑх илпеклӗ ун пултарулӑхӗ те, ҫынлӑхӗ те, сисчевлӗхӗ те. Анчах ҫутҫанталӑк панипе Вячеслав Эткер нихӑҫан та ҫырлахман. Пӗтӗмпех ҫын хӑйӗн шырамалла, хӑйне шырамалла. Йӗри-тавра тем те пур. Вӗсене чуна кӗртмелле. Чунпа аласа илнӗ илемлӗхе несӗлсем пехиленнӗ тупраран калӑплать Вячеслав Эткер. Хушма ятӗнченех паллӑ, асаттесен еткерӗ шанчӑклӑ алӑра. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин.